you ready? Are you ready? Yeah. Like you know, they call me Masinita Augustine, popularly known as MC Formula. I'm with the CEO of Optima Genuine Autos. I also success money from the successful family. And every one of you who have contributed just to ensuring that our mama, who has played a part in the Benin industry, she has done so well for the entertainment back home. And we're here to support her health condition. Like she said, you need money, how much do you need? Tell the world how much you need. Okay, she needs 2 million for her treatment. And you know it, when one is sick, it's not like donations are not coming, but when you don't have the bulk money, you will be treating and be buying drugs, and also you must eat to survive. You must buy drugs to survive. But we need 2 million for the operation properly. And the families of the Optima Empires and friends, very soon we'll mention your names. Everyone who has contributed a dime towards this goal, we will also call your name so that tomorrow you will not say we betrayed the money or we diverted your funds. Sir, we have Optima Empire, and sir, how much are we having? Everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about that woman wey dey sick. Una remember this our Edo actress, Mrs. Orobosa, wey dey sick, wey everybody, wey all of una know as Mama Akpaka. So when she say she get fibroid for belle. So people come donate money. Many people come really donate money for this woman. They come donate money. Many come say they no wan make this woman just meme like that, you know. Everybody come really donate money for this woman. So, my people, and I know the way social media presenters take donate money. And I know the way Mama OKH take even thank Frank Victor for the voice record. The whole world donate money. And na 2 million na im dey talk, because everybody now dey shock say which money they want. No be 2 million again. Abi na 2 billion na im dey talk. Abi we no hear well. Because if they start this thing like this, nobody go want donate money again for people wey dey sick, eh? No be joke I dey tell una. Because why I dey talk this thing? Because all the presenters now, many people don dey like dey surprise now. Say, ah, how much they say they need that day? Is it 2 billion or 2 million? The thing, no, I no understand. Today, Ultimate Empire and Success Money, they go visit this woman for house today. As they reach there, they ask the woman, how much be the money wey you need? He say na 2 million. Ah, ah. The thing come shock everybody. 2 million, I see talk. Ah, ah. But 2 million, but people donate money. How come? Make they say this woman don dey hospital. This woman still dey house as I dey talk to una so. If this thing continue like this, una no see who go dey help una again. No be say joke, eh? Because this money na 2 million. This 2 million, one guy wey Enogie post just first donate 500,000 instantly. Another person donate, this woman wey dey sing, Edo lady of song. That one donate 100. Many people donate. How come? Many people donate. Frank Victor, only Frank Victor platform donate 1 point something. Only Frank Victor platform. Even Mama OKH send a voice record dey thank am. How come this woman still dey house? He never still go hospital up till now. Una wan tell me say that 2 million never complete? Which day we still see one video wey still come and Aproko come still write say how much they say they need, na 2 million abi na 2 billion? We no understand. People don donate money. This money don complete pass. How come this woman still dey house even today now? Success Money give them 700,000. How come this money never still complete? I no understand. Why I dey talk this thing? I know say many of una fit feel say, ah, Lady J, why you dey talk like this? You no wan make dem donate money for am. No, no be say I no want. But this money don complete na 2 million. Na im this woman talk o, no be 2 billion o. Because the young people now dey ask. Even Aproko the Godfather, na there me for see the video, na the thing shock me. He even talk am say, Na 2 billion they want, abi na 2 million. We no come understand again. Hello. If una continue like this, una no go see help again o. Una no go see help again. Somebody donate, I say presenters, only Lolo platform, I know how much wey they donate. Even Rita Ayemiomo TV, they donate. Monica too, e own fans, they donate. Ah, ah. Enogie fans, they donate. Even Enogie Kpakpa, he still donate too. Many people donate. Una wan tell me say that money never complete. Even Ebony, that one donate 50,000. Una wan tell me say, me even think say that money don even pass. I even think say na the thing wey we go come hear say this woman don go hospital, come back. How come this woman still dey inside house? Hey. Na wow, una no come dey make people dey vex o. People wey dey give money, they no be fool, eh? They no be mumu, eh? Na the condition wey they see that day, na they take help this woman o. If una come one day do this thing, una no go see help again, eh? No be say joke, eh? Una no go see help again. If una continue like this, nobody go wan help una o. Una, make we dey do things real, eh? Even one small pikin, one small girl, if even see the condition, they tell the mama say, "No, I must donate." Ah, ah, haba. People wey dey bring money, they no dey pluck money for tree o. Una no come dey use people wey dey Europe take dey do yahoo yahoo, eh? E no good. You dey sick, people see am, they donate money. You never still go hospital up till now. Like, are you people kidding me right now? My people, this thing, eh, like, the thing still dey shockalize me. Abi na 2 billion na they talk, because they ask her just now. She even still talk say na 2 million. 2 million wey people don donate. Ah, ah. When Mama OKH dey sick, no be once they fit donate money, the sickness e disappear immediately. Ah, ah. Wetin dey play now? Wetin dey play? Heh. Mama, if you do this kind thing, say because say you see say people dey give money, you wan just sit down for house, make dem dey give you money, or maybe na fatness even make your belle big now. We no know. If you do this kind thing, e no good o. People no wan donate for other people again. Una go block another people way. E no good, eh? E no good. People go still give you. You fit go and treat yourself. You no fit tell me say that money never complete. Ah, ah. I shock when me see this one just now. I shockalize like, ah, ah. Wetin dey play? Wetin dey happen? And wow, my people, ma put the video more na see am. Are you ready? Are you ready? Yeah. Like you know, they call me Absolute Augustine, popularly known as MC Formula. I'm the CEO of Optima Genuine Autos. I also Success Money from the Successful Family. And every one of you who have contributed just to ensuring that our mama, who has played a part in the Benin industry, she has done so well for the entertainment back home. And we're here to support her health condition. Like she said, you need money, how much do you need? Tell the world how much you need. Okay, she needs 2 million for her treatment. And you know it, when one is sick, it's not like donations are not coming, but when you don't have the bulk money, you will be treating and be buying drugs, and also you must eat to survive. You must buy drugs to survive. But we need 2 million for the operation properly. And the families of the Optima Empires and friends, very soon we'll mention your names. Everyone who has contributed a dime towards this goal, we will also call your name so that tomorrow you will not say we betrayed the money or we diverted your funds. Sir, we have Optima Empire, and sir, how much are we having today? We are having 710,000 for our EA. That's a plus. That's a plus. That's a plus from the Optimus family. We have 710,000, mama, and we have over, we have, let's say, 1.3 million to go. So we have 1.3 million to go. Please, as soon as you get this video, it is not an avenue for you to extract the video to extort money. It is an avenue.